Wel, ystad, mae yna nifer o bobl yn ceisio cymharu oherwydd falle ta dwy rai gyda nhw, Mrs Thatcher a Theresa May, a bod hi falle yn ceisio model e o'i hunan ar Maggie Thatcher. Ie. Fel y ti'n gweld pethau? Wel, Oes na gymhariaeth? mae'n nghof cyntaf i o Margaret Thatcher mynd yn ôl i 1 prynhawn ym 1969. Roedd yn ar y pryd yn aelod seneddol, ac mi roedd yna row fawr ar lawr tir gyffredin. Beth oedd wedi digwydd oedd, roedd yna fesur addysg pwysig, Lanstar, lle hwn wedi colli y prif glos. Ie. Yeah. A mi fyddai fe'n gwbl diystir, heb y cymal arbennig hwnnw. Yr arweinydd o blaid yr wrthblaid oedd Margaret Thatcher. A dyna lle roedd hi yn dod lawr nawr i geisio perswadio y llefarydd i roed ruling yn fan hynny ynglyn â'r mesur, a fydde'n lladd y mesur yn gyfan gwbl. Emparas cyfansoddiadol mawr i lafur yn ddiame. Ond dyna be oedd yn wedi colli'r brides, yna rhywbeth wedi digwydd rhywun yn rhoi llythyr i'w ysgrifenyddes a wedi methu cyrraedd methu cael ei fwy na'i law trwy'r drws yn beth fel ti. Mae'n hen stori anadeiladol, ond boed hynny fel y bo. Dyna lle roedd hon yn hanner chytir. Dwi'n cofio meddwl, dew, mae'n alluog. Mae ganddi bersonoliaeth ddymunol iawn. Mae'n hiawdl. A llerfenniw na fod yn ysgrifennydd catre. Ysgrifennydd tramor rhyw ddwrnod. Croeso ddyn nhw'n meddwl i fyddai'n brifenidog. Ond mi nath i argraff fawr a dofn yna ar y pryd. Nawr te, beth am y gymhariaeth? Wel nawr, dwi'n credu bod nhw'n bobl gwahanol iawn. Dwi'n credu bod Thatcher yn llawer iawn mwy galluog ac yn llawer iawn mwy deallus ac yn llawer iawn mwy sensitif i farn teyrnas a gwlad bod ni'n gallu bod yn ofnadw o heitlig na yw Theresa May. So ti'n gofyn, beth oedd yn ni cymeriad Thatcher? Beth oedd yn ni gyrru ymlaen? Fe ni'n gweud i thad. Cof a parch am yr hynadur Roberts oedd wedi rhedeg siop a'i rhedeg yn llwyddiannus iawn. Ac oedd hi'n credu y gallech chi gyda'r syniadau Victoria os ydych chi'n rhedeg siop, rhedeg teyrnas. Hynny di, pan oedd pethau mynd yn wael, o'ch chi'n cael gwared ar rai o'ch gwasanaethyddion. O'ch chi'n torri lawr ar eich gwariant. O'ch chi'n prynu llai ac yn y blaen. Nid yn y marn i'n mynd yna'r ffordd i redeg teyrnas. Ond roedd e'n weithred o pietas, yn weithred o ymrwymiad ysbrydol bron i goffa'r yr hyn wr. A ni'n parchu yn hynny bod ni'n credu bod e'n ffordd gaeth, cyfyng ac anheg i redeg gwlad a thyrnas. Ond mae Theresa May'n wahanol iawn i hynny. Gofynnodd rwy'n iddi rhyw 9 mis yn ôl, gyda pha ffigwr hanesyddol dych chi yn gysylltu eich hunan? Gofynnodd hi ateb i? Elspeth y cyntaf. Diwedd mawr. Mae'n gweld ei hunan, na tipyn o ddweud. Mae'n gweld ei hunan, dwi'n credu, yn arweinydd Pryden, be petai Pryden yn reoli'r byd, dyddiau Drake a Raleigh. Dyddiau pan bod ni'n gallu gwneud fel o'n ni'n dymuno efo'r lesser breeds fel oedd Kipling yn sôn amdanyn nhw. Ac mae hi'n dal i siarad â phobl Ewrop, be petai nhw, the lesser breeds. A mae'n gyda'i syniadau arcedd, hanesyddol, ymerodrol. A ti'n gweld peth arall, mae bobl yn gwneud cymsyniad mawr. Oedd Mrs Thatcher ddim yn hapus gyda rhai pethau yn hermau Ewrop. Ond ar y materion megis y farchnad sengl, oedd hi'n gadar dros y farchnad sengl. Nawr, mae Mrs May, oedd hi'n dweud blwyddyn yn ôl, mor bwysig oedd y farchnad gyffredin. Mor bwysig oedd y farchnad sengl. Mae nhw'n gymeriadau gwahanol pan daliad, ydyn nhw. Ond oedd buddiannau Pryden mor ganolog i feddylfryd Margaret Thatcher. Na fydde ddim yn gwneud dim byd a fydde niweidio Pryden. Ond mae'r fenyw yma'n wahanol. A dyna lle dwi'n gweld hwnna chwat iawn yn cyswllt Brexit. Pleidreisiodd miliynau o bobl o blaid Brexit. Mwyafrif o'r miliwn a chwarter, mwyafrif o'r 3.4%. Sy'n mwyafrif sylweddol, bod chi'n meddwl faint o bobl sydd yn agerido'r eich ennill etholiad neu golli etholiad. Wel, do. Ond referendum ymgynghorol oedd e. Ond nhw wedi ceisio pasio yn y mesur bod ei fod yn orfodol. Dim y fath peth na gwrthodwyd hynny, felly ymgynghorol oedd e. Ond na ddim rheidrwydd cyfreithiol i ddilyn hynny.
Ond ar ôl dweud hynna, mae yna lawer yn o bobl yn dweud, o, come. A oedd dim rheidrwydd iddi hefyd I fod mor galed fel petai ar gwestiwn Brexit. Beth sydd yn drifio ddi ymlaen de? Mae'n codi dau gwestiwn yn y lle cyntaf. A oes rhaid I chi gario ymlaen gyda Brexit gan gofio bod Brexit yn ymgynghorol? Ffordd arall o ofyn y cwestiwn ydy, sech chi'n meilio mynd yn groes I Brexit a bydd y mobs allan yn y strydoedd fori. A falle y bydden nhw. Yeah. Felly mae'r eich chi fod yn sobreiddiol iawn yn y ffordd eich chi'n mynd at y cwestiwn yna. Ond ar y llaw arall, cwestiwn ydy pa fath o Brexit? Mi allwch chi ddehongli Brexit mewn dwsin o wahanol ffyrdd. Dwi'n credu mae cymyllion mwyaf yr rhai oedd o blaid Brexit o bod nhw eisiau gwneud ffwrdd am mewnfudiad. Yeah. Se chi gallu setlo cwestiwn mewnfudiad, am iallu ni mwy na thebyg bod wedi defnyddio nifer o reolau a wedi'r rhoi ni mewn sefyllfa gallen ni wneud hynny. Yn barod. Yn barod. Ie. Dithon ni ddim. Ond os mae eisiau setlo cwestiwn mewnfudiad o'ch chi, o ddim rhaid I chi'r Brexit. Lagodd. A dydy pobl Prydain wrth pleidleisio dros Brexit ddim wedi pleidleisio dros gyflwr o fywyd sydd yn salach o lawer nag oedd e. Ie. Peth arall hefyd, wyt ti'n credu beth sy'n drifio Mrs May ymlaen ydy cadw'r blaid Doriedd gyda'i gilydd? O, dwi'n credu ydy. Dyna I diw mawr. Dyna'r ofn, dyna? Dyna I diw mawr I. A mae'n dangos mwyn gwneud hynny, mae'n fodlon wneud pethau ofnadw. Pan basiwyd y cytundeb aruthrol hanesyddol yna, y pasg, flynyddoedd lawer yn ôl, cytundeb y pasg ynglyn â'r Werddon, Yeah. meddwl a cenedlaethau o ladd a llofruddio I ben. I bet, ie. A diolch am hynny. Mae'r hen gasinebau para I raddau heleth o hyd, ond bod nhw nawr ar dir gwahanol Ie. I dir trais. Ond ar ôl dweud hynna, mi roedd cyngreirio gyda'r DUP yn y marn I yn frad ar gytundeb y pasg. A mae rhywun sy'n gallu gwneud hynna yn gwneud rhywbeth ofnadw. A rwy'n sicr bydde Mrs Thatcher na John Major ddim wedi gwneud ar un gytundeb. Na fydden. Dyna ti'n gwahaniaeth arall, ti'n gweld? Ac I gloi y peth nawr. A mae gyda ni nawr yr argyfwng yn sŵr Gogledd Iwerddon. Ie. Mwy na thebyg o fewn dyddiau nawr, bydden nhw'n cymeru drosodd, bydd Westminster yn cymeru drosodd, a bydd gyda ni Lywodraeth Uniongyrchol, direct rule. Wel, mae hwnna'n mynd I achosi problemau. A mae'r Llywodraeth wedi wneud yn cyngreirio gyda'r DUP wedi agor y drws i'r broblem yna. Gwmws. Ac I glyst I gloi hwn, un gwahaniaeth mawr rhwng Mrs Thatcher a Maggie May I fi galw ddim Maggie May yn cyfennu, oedd Theresa May, ydy, oedd Mrs Thatcher, a beth o'ch yn meddwl amdani ni, yn credu'n gryf mewn rheolaeth, cyfraith a gwlad. So'n siŵr bod Mrs May yn yr un trywydd. Mae hynna'n yn hollol wir dwi'n credu, oedd. Mi roedd y pethau nath Thatcher yn greulon, ac yn ddi-gwylydd ac yn ddi-ened, ond oedd nhw fewn fframwaith y Cyfansodau Prydeinig. Mae'r fenyw yma dwi'n credu'n mynd I hwnt I hynny. Mae'n fod o'n torri ei gyfer. Mae'n fod o'n torri ei fel lawr. Ydy. Wel, dyna'r gwahaniaeth fel mae yr awgrwn Ystod Morgan wedi gweld ni. Diolch yn fawr.